Interno o esterno? No so. Oh, ok, adeso vedo, grazie mille.